igihugu ntikigomba kuba nk'abagikunda gusa kirimo n'abagambanyi ibihugu byose nuko bimeze yego ikinyene ngomba mvuge nico kintu cyambere kiza gupondwa kwino video kandi gituma kiza gupondwa nukubera yuko atanumwe kw'isi aragikora je nkaje yo ntafisa abansi ndababara yo atamuze karamvuga ku rusaku yo cyamenya ko nicaye byamaze gupfa nta kintu ndimwo Hello murakomeye nizere ko mumeze neza aho muherereye hose mu micungararo igize igihugu cyacu ciza cy'u Burundi ko ari hanze yacu mu nkundire ndababwira ati mwaramutse canke mwiriwe bivanye naho muherereye nongera ndabaha ikaze mu kiganiro cyacu ari cyo cyanyu mushikizwa na jewe Omario kuri ya Gatective nkuko mubibona rero uyu munsi turi Yerusalemu turi muri Jerusalem mu ntara nziza ya Gitega aho twagendeye ni Dr Engineer Gasape benshi baramuzi amaze gukora ibintu byinshi bigiye bitandukanye niwe twatewe ibakwe uyu munsi cyo gukorana ikiganiro ndabakira nongera ndabaha ikaze Dr Engineer Gasape. Urakoze cyane ndagukengurikiye cyane kubona wose wongeye kugaruka hano muri Jerusalem Hotel sijyambere reka rero ndakuramutse ndagushimira nogere ndamutse nako hadukurikirana twizire yuko biza kuvuga bitaza kubura ico byonguye ubucankuriye umuntu uzobona yateye imbere aba bagwiza tunga turabirako tukavuga tuti naka yitwa ko ari umugwiza tunga dushaka tufatire ku bagwiza tunga mpoza makungu twumva ngo ni ba Elon Musk bajya abantu bayoboye uno munsi ku mafaranga kw'isi birafise ikiguzi giteye ubwoba barakora cyane kandi wanashaka abo bantu bitwa ko arabagwiza tunga bobo bakora cyane gusumba n'abandi uzi impamvu nta kintu kibabaje nko kwitwa yuko ufise amahera wari ufise amahera mu mwaka wahera cyangwa mu myaka 5 iheze uno munsi ukaba atamahera ufise igituma bakora cyane niki ni kubera kugira ngo bagarde iyo statistique bagarde iyo zina kuko kuba uno munsi naka yitwa ko ari umugwiza tunga muno mwaka no mu mwaka uza akawitwa ko ari umugwiza tunga no muri mwaka yitwa ko ari umugwiza tunga ntugire ngo birizana ngo biroroshe ku rundi ruhande hari abandi bantu bagomba kuja mu ico kibanza nabo bakagomba kuba abagwiza tunga rero ikintu kibabaje no gukena warigeze kuba ufise amafaranga niyo mpamvu abatunzi bagerageza kwiruka cyane kugira ngo badahava bitwa ko ari abakene wari usanzwe ukenye nibisanzwe urumva wiberengaho nyene rumukene naco bitwaye mugabo warigeze kuba umutunzi ugakena n'ikibazo niyo mpamvu abagwiza tunga bakora cyane gusumba rero harimo niyo determination rero harimo no gukora cyane kuraba yuko udasubira inyuma udasubira inyuma bigusaba ingufu nyinshi cyane bigusaba kurara amajoro bigusaba kwiyumvira bishasha bigusaba kwiyumvira innovation sawa Jerusalem Hotel irahari none nta gishasha kwa kundi twayibona mu mwaka uheze niko tuyibona nk'ubu urabona kuri kurayibona muri kano kanya yego ndakugarantishije mu kwezi oya mu mezi abiri reka dufate mu mezi abiri niyo bashika ngaho hari ikintu uzobona kindi cyahinde tufati nibiki kubera iki twibaza tuti kuki ivyo guma ari bya bindi nyene n'ubundi mo ndagerageza kuyiraba uko nari ndayizi igihe duheruka gukora ubu si kwisa hari impinduka n'imbere yaho haba habashiriyeho abantu bashobora kwicara bagashariza ntabigene navyibagiye navyibagiye mugabo kijya kintu ubona hajya ni ikintu ciza kijya kintu kandi akantu gato wanashaka akantu gato ariko mugabo symbolique kandi kuko je navuze none kubera iki abantu abarundi tumeze uko tumeze jewe igitumana baze icyumviro cyo kuzana kajya kantu ngira ngo wari no kuza kubimbaza kumbure mu nyuma yego tujya dutebe ubona hajya kandi urabona abantu baricaye yego baricaye barimo barashariza barimo bakashije amatelefone hajya twashizeho internet hajya hariyo 250 mega par seconde internet isanzwe iri muri tujya tuzu ni kuvuga bajya abantu internet bafise banganya internet n'umukiriya ajyamye muri kino cyumba ngaha kubera iki bajya abantu hari n'igihe bataza no kuryama ngaha uko bedete si bose baza kuhajyama hari ababigitega ntibakeneye kuja kuryama mu hotel cyangwa hari abatabigitega mugabo ugasanga uburyo ntibakundiye kurara ngaha mugabo omwe none ivyo internet twebwe dufite internet ngaha irenza hafi ama megabyte 1000 ku musegonda ije navyerekanye kuri Humuriza TV International
nitwopfa tubimaze naho hoteli yoba yuzuye ivyumba vyose tukaba dufise abakiriya ngaha buzuye iki kibuga cose hariya muri resto bakaba buzuye bose n'abakozi bakaba bariko barikoresha bose 1000 mega par seconde nitwopfa tuzikonsoma ndavuga ni none ibi tutazomara reka tubiri kurira abandi bantu bega hari abantu badashobora adafisa amahera kugura amamega yego canka afisa amamega yikwega agenda nabi internet yikwega arakeneye kwicara hajya karaba akagira recherche kanaka murangiye guye abanyeshuri bo kuri kaminuza y'Ubuhinga y'Igitega baciye hajya bakicara nkabona bariko baragira ama recherche biranezera cyane donc muri rusange rero nibaza ko ari ivyo turiko turagerageza uko dushoboye kose kugira ngo dukore neza tubikore bigende neza kandi abantu bavyibashe kuvyishimira Muriko muragerageza gukora neza kugira mushimishe abana bari haba ingenzi canke abantu baba impande ya Jerusalem ariko kandi abantu benshi barakomeje kubaza ati mbega Gasape chat ni ryari uzoyifatanya na satellite kuko ikiganiro duruka gukora nivyo bintu watubwiye yuko bigomba bize vuba bidatevye. Ubajije ikibazo ciza abantu benshi bifuza koronka inyishu yacu imbere yuko nza kuvuga kuri Gasape chat nuko no gufatanywa kwayo kwa satellite nyaruka kuri option yitwa G internet. Reka mbanze shimira abarundi benshi cyane bamaze kuba bariko barakoresha no muhora. Je vyaraye binkoze ku mutima cyane gose ukuntu uno munsi abarundi bavuga bati no ivy'iwacu naka application gatonya gafisa ama megabyte makenya ma megabyte 200 ingahe uretse abakoresha iPhone peut-être ishobora kuba ari nini gato mugabo no munsi bariko barikoresha ku murindi uteye ubwoba cyane mbanza ndabakengurukira rero yego kandi mbira n'abandi bantu bataratangura kuyikoresha kubera imvu yicankiriya nta kimoko kiri ku mugongo kugira ngo abantu bayikoreshe mugabo ushoboye kumva wo yikoresha umwanya ni gwawe yiva muri Play Store yiva muri App Store ushoboye kugikoresha uti izofatanywa ryari na internet option ya G internet si option yonyene iri muri Gasape chat. Hari n'abantu barabavuga ngo ntiratangura kubera ntiratangura gukora message iragenda ego appel iragenda ego appel video irakora ego stat irakora ego ntiratangura kubera ko ata internet irimo ntiratangura. Abantu ntibamenyere kubanza gushima ivyo baronse bace barindira ibigiye kuzana vyo mu nyuma uko nimba waramaze gutereshaje application ya G chat Gasape chat ukaba application yawe iri à jour hamwe hari handitse internet no musanditse plus hajya handitse plus hariyo option zitandatu hariyo G internet hariyo G cash hariyo G tugende hariyo G exchange hariyo G credit hakabamo na G petrol. Rero izi option zose zirimwo n'izindi zigiye kuza iyo G internet ni option imwe mu zindi option zishangwe zirimwo nivyo abantu benshi barafite ikibazo cha internet nivyo mugabo hari abandi badafite ikibazo cha internet hari nk'abantu baza ngaha muri Jerusalem hotel ikibazo cha internet bafise naco bafise abantu bicaye hajya muri tuya stand hajya hanze nta kibazo cha internet bafise nabo mugabo application zobafasha ibindi bintu imbere yo kuja kuvuga G internet reka mbayenda kubwiza zindi application zoba zirimwo izo zindi options zoba zirimwo nko nakubwiye yitwa G cash ni transfer d'argent hamwe umuntu muzorungikiranira amafaranga kandi ahitandukaniye n'izi zindi zihasanzwe ngaha nuko yari transfer d'argent international kuvuga uri mu Buganda azorungikira umuntu amahera ari ngaha mu Burundi uri mu Buganda azorungika amaganda hano hashika amarundi gute rero uri mu Burundi azorunka amarundi hari atora amaganda ibintu bishoboka gute tubirindire sikera ijya nizo tangura gukora
kuburyo umuntu ari muri Amerika aronga $1 wo ngaha none ko hari atamarundi ariyo hari hakorera amadolari ha muri ngaha naho urungitse ntuzoronka amadolari ngaha n'amadolari akora zoronka amarundi mugana ntazorotira amarundi ko hari n'amarundi akorayo mugize ivyo bintu vyose uri kurumva iyo migambi yose uri kurumva abantu ntibampa umwanya none kukera kibansunika nibaza ko ari kimwe wamye uvuga kare ngo dushaka ngo kwihutisha ibintu ngo dushike ku bintu hakiri kare mu mwanya muto hari ibintu vyinshi hari ibiharuro vyinshi ndaryoherwa n'abayitirizateur cyane ba Gasape chat nza numva ngo hewe ngo urumva ngo harimo akantu nani ngo dushemo emoji nakarorero gatonya izo emoji nako baravuga WhatsApp imaze imyaka y'ibikona izishizemo ryari izemo ryari shana Nonsko tadiza zira. Hari akantu ntarashiramwo ka reply kwishura message kuri message imwe. Aho kantu kaje ryari muri WhatsApp. Hari n'imyaka 3 karamara. Shawapi. WhatsApp imaze imyaka ingahe? Ndimuce mwibaza ngo ego mba ndabibona mugabo je sinaje guhangana n'izi zindi mbuga jewe sinaje guhangana na WhatsApp sinaje guhangana na nani no. Gasape chat ni Gasape chat, WhatsApp ni WhatsApp. Imwe wese rafisa abayikoresha kandi nawe ubibona ivyo bintu banda bibona nivyo mugabo nabo bibuke ko bariko baravuga ivyo bashiramwo ko batariko barabona ibirimwe muri ziya zindabo zitarimo mwakora ko twegeranye turi kumwe ngaha turi barambona ngaha aniki none ujya wa WhatsApp ko batamubwira ati dushiremo ibintu ibi nabiri atari ivyo twabonye muri Gasape mugabo jewe kubera ko babona nza gutanga iganiro ngaha umunsi mwe nzobikata ndehe kuvuga oya zobutu neka kuvuga none bica bigenda none ubu ndamwita Mariko Mark Zuckerberg. Ego. Babonye akantu kakabazo cyamubwira ngo tugiriye ibintu no. Kandi birimwe ibibazo birimo. Mugabo naje bamubwira mugabo jewe ndi ngaho cyambwira kandi kiyazo barambona ndi ngaha bace bambwira mugabo bakaruhira n'ubundi. Bamwe yamwe kutayikoresha n'ubu urabona ikintu nganda tuko turakora ngaha. Hari abantu kiza guhera ubabwiye kwiri muri Play Store, kwiri muri App Store, bataza no kuyitereshaje kandi bafite telefone mu maboko. Mugabo nibisanzwe. Nibaza ko ari kibazo cyo kudakunda ivy'iwacu. Kudakunda ivy'iwacu mugabo kandi abantu ntitwoba fyondera bose kubikunda uwo dafise uwo mutima w'urukundo arafise ikindi afise mu mutima wiwe nako turi bubigenze rero ibintu byose bigenda bukebuke burya izi mbuga ubona ukabona message urayanditse kuri Gasape chat irashikiriye umugenzi wawe banza wibaze ikiguzi vyatwaye uko kingana hari wanditse code hari server ziko zirakira mu message hari internet iri ku ma server hari nabandi bantu bariko barakurikirana neza ku mwanya yuko ubwo rubuga riko rurakora neza ndakubwira ko je mfise team Gasape chat y'abantu kugeza no musi barenga 50 kandi benshi n'abanyamahanga kubera ko ama server yanje ntari ngaha mu gihugu n'uburyo bwinshi cyane n'amafaranga menshi cyane asohoka ego ejo hirya ejo havumbaza kuko iki server zitari ngaha mu gihugu ntizari kuza ngaha mu gihugu kuko nta turafise ibibazo cyane cyane vya internet ibiyaje bya stabilité y'umuyaga nkuba stabilité y'iki mugabo byose bizuza biraza bukebuke ego yavasha bavuga ngo no kwirika ngo bashira abanyamahanga none byose nibiharuro amakode nibiharuro none mu gihe erega n'umugwi sindiko ndavuga ko atabantu bazi kwandika bazi kugira iki yego je ndandika amakode atari make mugabo nanje bafise izindi shingano bafise ibindi bintu ndiko ndakora hamwe bica bingora kubifatanya byose rero kuba iyi application ishobora gushanga umunyamahanga nti wewe uzoncungerera iki nawe uzoncungerera iki nivyo n'abarundi barimwo kandi abarundi barimwo mu bakozi nabo nyine bakorera muri ico gihugu kanaka ntagomvye kuvuga iyo ama server yanje yicaye hari nk'abarundi harimo n'abanyamahanga ko jewe ndiko ndakora ibintu nkora ibintu nk'umu international si nkora ibintu nk'umuntu acagura ngo nibana kanabana no aho bigikuru nuko yaba umunyamahanga ari kuri server yaba umurundi ari kuri server bose ni ku neza y'iki y'umurundi ari karakoresha application internet zofatwa ryari vuba cyane narababwiye nti manze murindire kuko ikintu kibanza kuhaba ni iki nuko application tubanza guheza cyane bijanye na Gcash kuko uzogura umutekero none uzogura base dokwa uzogura amahera wayashizemo gute bizosaba ko ufite amahera muri Gcash kugira ngo ubone ko biriko biragenda reka ndaguhe nk'akarorero nubwo nakweretse muri wallet yanje
mugabo reka ko turi behind scene reka ndakwerekere ngaha wongira ngo uraza gushaka kubibona urabona wuguriye muri G-chat ukaja muri plus yes wewe wuguriye ngaha ibi ntibiza handse ngo please enter your current password and continue. Enter your password, enter new password. Oh yeah, ego enter your current password. Okay, enter new password. Aha rero ndashaka gushasha nashize nko mode pass uko ibi nibijanye n'amafaranga. Ego ibi nta mikino nakabanga tuzoshiramwe ni kuvuga abantu bose muri ko makoresha G-chat mwamara kubona ndashije nkayishira live iyi option ya G internet cyangwa ya G cash mwinda gushira nko mode pass tuzuze kuza kuduteza gwaserera ngo nasanze amahera yanje bayihaye gute nindazi mode pass yawe aha je no kwinjiza nko mode pass yanje rero nge nkari kibica biba sinzi ko telefone yanje iri connecte wabonye ikinyereka amafaranga arimwo ego uko niko bizoba bimeze mugabo uno munsi uri karayikoresha ibi afyonze ntavyabona kuko ndacyariko ndabitosora kugira azosange bimeze kugira ngo asange bimeze neza nkubu harimo utunenge twishimaze kubitora none ndabisohora bifise utunenge mubu internet narafatanije mugabo harimo utunenge none ndayirekura ifite utunenge ewe waramaze gufatanya irafatanya hasigaye gusa kwishima mugabo ufyonze ntivyuguruka nibarindire rero turiko turaguma dukosora nta kindi twe turabakozi babo yes turabakozi b'abarundi jewe ndiga nk'umukozi wanyu barundi kazi ndiga kugira ngo nkore kugira ngo tuzopfa umunsi umwe ko tuzopfa ego mugabo hari ikintu bati urya muntu yarakoze nukuri yarakoze mugabo ntibabirindire ndakwita muri legend agihari akiri kw'isi ego ntibabirindire ivyo bintu byo gushaka precipita none oya hari umuntu yazindiye mu gitondo uno munsi mbona umuntu andungikiye akalien kuri Facebook ati anyandikira gusa ngubahwa ngo ndiko ndisubira mu makomantere byonyene buge ndiko ndavuga kuko ururimi rw'umwe rukamyifyufyo reka mvuge ndabikwe wo turicaranye yego none isi message umuntu yandikiye ngo nariko yandikiye link ngo nariko nsoma komantere wubahwe gusa candugura iyo link baraja kuri Humuriza TV barabe twanditse tuti nimuze mwihera iginyo murabe umuntu yanditse araponda izina ryanje byo gogo hejuru mugabo komantere ziriko iyo nkabandi umunyepolitike nitoza ngo mbe nk'umushinga amateka noro nkamajwe amajana 2 kwijana ayo bogutora bisigura iki nimba utavyumva harabavyumva ego hari abantu rero bazi kurindira turiko turakora bimaze imyaka none byateza kumara umwanya ungana gute mu bisanzwe kuko no wambaza ngo bizomara igihe kingana gute jewe ndi ku kivi ico kintu cyonyene gikwiye ndi ku kivi rero internet vuba cyane murayironka hari n'abavuze ntaguciriyemwe ngo byo ntibibaho kubera ko mutarabibona no kuvuga ko bitabaho aho wari kuza kwemeza ko hari umurundi yokoze urubuga rukora nka WhatsApp atawura rushira habona ni mwari gupinga ngo ivyo bintu nibibaho ngo ababikora nibabandi umurundi yokorira ubu ko ruhari urapinga umuntu yokorira iyo ntari kubona ayikoze muri 2005 nibari gupinga ko ivyo bintu bitabaho none no munsi ko bihari urapinga iki rero abantu nibarindire sikera kuko na jewe ndumva ko ari deni mfise ku barundi muga ko bitaje no musi cyankejo tuvuga ngo sivyo ntibikunda mbega urazi ko abandi bantu bakora ibindi bintu bikomakomeye ushaka gusanga bigiye guherahezwa n'abana babo ego akabitangura umuzi ukora akabari babimarira none musha muvuga ngo barababeshe nyoze ko ari kubera abarundi benshi batari civilize tube turerekaraho jewe ndiko ndavuga nti narafatanije amateste tuyarimwo turindiriye vyose kira kintu hama mwibuke nguma nabisubiramo
gufatanya ni kimwe gucekinga n'ikindi niyitwa Gcash yubone iyi ntafise urusha rwa guverinema sindayishira live oya chat yo nta kibazo chat kuvuga nta ngorane mugi ibintu biza kujamwa amafaranga y'umwana gihugu na berbe ba impliqué yes none nk'ubu no shambura uruhusha rwo muri berbe n'akarorero hama bakabona Gcash ndikira ko babona n'ababeshi ntibamenya aho vyankiye mugabo hariho rero n'ukuri no baremesha noneho ndiko ndagerageza gukora ibishoboka byose ndi kumwe n'umugwi utari muto w'abafundi kugira ngo dushobore gukora dutange ibintu vyiza cyane vuba cyane internet izobashikira ndazi barayinyotewe n'ivyo ndavyumva mugabo kunyoterwa n'ikimwe vyerera igihe n'ivyerera inzara suko dushonje bisha vyera ariko vyera kuko hageze ko vyera tuko turakora ibishoboka byose kugira ngo ico kintu kive mu nzira ndakimaze ko umwanya munini ko ndakizi yuko ari preoccupation y'abantu benshi mugabo ndazi yuko vuba cyane cyangwa muganda babazwa no hatarateresheje ino application navuze muri ndiye kwiteresheje ko mumvise internet irimo muga hari benshi ya internet ikintu cyo no banda bamenyesha n'ikimwe uzi ko udafise application muri kano kanya ukazoyitereshaje application tumaze gushira live ijya G internet wowe izindi zose uzozikoresha soft G internet niko systeme yubatse nta nakarenganyo karimo murambabarira ni kuvuga bamenye ubwenge hakiri kare ni kuvuga utarayiteresha si marketing ndiko nagira ngo bayitereshaje muraza kubikora nego hariho umuntu umwe je yanyispiye mugasi ngo eka ndeke kubivuga kubera ko iri jambo rikunze kuguma mu nda mugihe ikintu ngo mvye kuvuga niki vyiza uyitereshaje hakiri kare jevyo babimbabaje uburyo igihe umuntu yoja kuyitereshaje akabonamo G internet atari buyugurure ngo yuguruke uwo bicaranye ariko arayikoresha cyabibabaje cyane kandi wowe ufite telefone ngaho tereshaje shiramwo burayibika yibika basi byose birimwo atereshaje byose washize ko na nimero hari n'abandi bantu bihenda bashiramwo application bakayitereshaje bahagumizamo ngo barahejeje uwanze kugira update ni washizemo na nimero yawe ni wagize ikintu na kimwe wowe atereshaje gusa ucuriramira ni ugura ikindi kintu na kimwe ucuriramira ibyo sivyo ndi ngaho kugira ngo ndabafashe nimero yanje namba ndayitanga jewe nimero yanje ni public ni 79 amajana 341 amajana 954 ndasubirango 79 amajana 341 amajana 954 niyo nimero nkoresha kuri Gasape chat nyandikira anytime arakabaza ugize ndakwishura nimero muri Gasape center ni 70 miliyo ni nimero tano hamwe uzopfa wirose ngaha mu gihugu nimero 70 miliyo yego ufise kibazo twandike gusa 70 miliyo yes tuko turaransa n'ikindi kintu gishasha abantu bagomba utunimero tumeze nk'utwo kuri Gasape chat umunsi tugaye kuzisohora abantu bazigure umuntu azikeneye akazi ugomba ukeneye nimero 70 miliyo 00 cyangwa ukeneye nimero yose ukeneye so iguhereza vuba cyane hari n'umuntu yagiyeze command umunsi ya 791 nimero VIP gusa statu 79 hama rimwe turamu 7 turamu wow uko tubijya ndiko nagira ikintu ndiko ndashira nuko turiko turavuga ku kintu kijanye no gukoresha application y'umurundi mugenzi wacu tubatumwe tuvuga gukunda igihugu cyacu kugira dutezanye imbere mbega umurundi yo kwitwara gute mu bintu bijanye no gukunda igihugu eka ndetse no kugikundisha abandi naha nyene bihera je ntuzombwira ko uri umupatriote wumva hari ikintu cy'umurundi nk'iki siniko ndabivuga ngo ari iki wanje umuntu atari karakoresha Gasape chat jewe vyongora kwanyumvisha neza yuko ari umuntu akunda igihugu cacu vyongora kwabinyumvisha umuntu hari ibintu bikoregwa hano kandi byujuje ubuziranenga atari karabikonsoma vyongora kunyumvisha ko ari umuntu akunda igihugu ariko twibuke igihugu ni kigomba kuba nk'abagikunda gusa kirimo n'abagambanyi ibihugu byose nuko bimeze yego aho ntituza kubiharira ntikigomba kubamwe bagikunda gusa abo rero batariko barabikoresha nibo babo bari mu wo mugwi kandi uwo mugwi ubaho uzokwamaho uzokwigera uvaho mugabo ntibatunesha twe dukunda igihugu oya abakunda igihugu bamari benshi rero
umaze kuba ukoresha ikintu cyo mwimerere cyo mu gihugu cyakozwe na mwene wanyu, icyambere werekanye ko ukunze mwene wanyu kandi ukunze n'igihugu cyawe. Yes. Umuntu adakoresha ikintu cyo ngaha akunze gukoresha ibinyamahanga, ubona kundi igihugu tureko turabeshanya, baraza kuvuga yamuhe nivyo mugabo wanashaka n'amajambo menshi bo bakivuga kwera kuri commentaire naye naze kuza ndahanga ivyumviro uvura abantu barakomanta positive kuko intambwe irahari, ni kubera vyinshi ukora ucubishira ivyo uvuga ubishira mu biraboneka nico gituma n'umuntu atanguye akavuga uzobona undi muntu amwatse ati silence uno musi batukanye ndavuga mana yanje none uru n'urukundo gusa abantu bankunda nibiki mugabo byose nuko ego hari bitarakunda mugahe nivyakunze shima ibimaze gukunda ibitarakunda navyo bizokunda ejo. Urazi ingene application Gasape chat yari igoye kwinjiramo nkizana Gasape chat nyene muri ko murakoresha kugira ngo winjire cari kibazo kugira uronke OTP zari ngorane robo hari ibintu by'amarobo bya verification bya bimerana umutwe uno musi kwinjira ni pum direct. Ndacari ko ndagwana n'ikibazo cy'abari hanze niho baronka OTP kugeza uno musi ikibazo gikomeye oya OTP ni genda hanze kugeza uno musi mugabo navyo bibuke yuko nivyo kuvyandika nabishoye mugabo ngondera n'umufurniseri umufurniseri karamfunisa burya buharuro bita OTP ntarungika hanze. Ubu ngene kurondera uwundi mufurniseri ashaka kurungika hanze kugira ngo abari hanze nabo bashobora kugira iki bashobore kuyikoresha. Uri hanze ayikoresha no munsi nuwayinjiyemo igitangura mugabo ubu ngize mise à jour uri hanze nashaka kuronka OTP ariko ivyo navyo n'ikibazo gisanzwe none bicaye biba imvo yo kuvuga ngo cya kintu ntigikora kubera ko uri hanze atarose OTP natenyenye abantu bamenyere kurindira barindire bamenyere kwihangana no kumenya ko ikintu gishoboka mugabo bamenye yuko ibintu ni nguvu nyinshi bisaba. Ivyiyumviro nivyo sijeje nyine no munsi ndashize hamwe ivyiyumviro n'abandi bafundi batandukanye nashize mu gikorwa kugira ngo dushobe guhanahana ivyiyumviro ni kuri ibintu vraiment vuba cyane bazobona ibintu bimeze cyane nibibaze ngo ibintu bizoteba cyane nkuko ibindi biko byateba mugabo vuba cyane ndazo mugabo telecharge shiramwo yigumizemwo je navuze nti je nta kintu nakimeje nk'ibintu je vy'amahera oya jewe nk'akarorero ikintu cyose cyitwa ngo banko buyinoti ngo pesa flash ngo ibiki byose mu telefone aha nkubitamo none bintwaye iki nta kintu kimwe bintwaye ndabikubitamo kugira ngo ntage no hava nyigenza aho ngo arongo mbega ngo nagenda kuri ya mahera yawe ngo urakoresha banko buyinoti gatanga bakuze mazemo kandi ari ikintu nagutereshaje ngakubiza mu telefone yanje yishiremo niba atagufise bakwandikira yigumizemo niba kwandikira message uzoyibona hamusome hama wishira hama wireramire. Yes. Hama kindi kintu ngomba nkosore hano uzona umuntu yinjiye agasanga nta bantu afise bayikoresha kandi biratahuritse muri contact ziwe ngo vya bintu vyanyu ngo sivyo ngo nabuze umuntu yikoresha bwira umugenzi wawe none uri kati uri uragati kari mu mazi rero urirebanga nta mugenzi ugira muri bajya bagenzi bawe babwira ati umviriza ko nagiye kuri Gasape chat nkaba mbuzo wo tuvugana shiramo tutangure kuyaga nawe. Yes. Basi niko abantu bagiye baronka abantu bavugana uno musi hari umuntu yinjira natangaye ejo ndayishiremo umuntu sanga afise muri contact abantu 180 bayikoresha kwibaza wowe nta na promotion nyinshi akeneye acha yivugishiriza abandi nyina abandi baza biyongera uko yifise niko abantu bazuza bayongera ko n'abantu bari mu contact yawe uzobona binjirako bayikoresha nabaze nawe ukagira iki nawe ukayikoresha kandi na WhatsApp yatanguye ari tubona umengana ari nk'abantu babiri ufise bonyene none warasanga atayi ufise rege ukinjira ukaba muri contact ugasanga abantu bafise WhatsApp ni bake mugabo no munsi ni benshi cyane kuva Gasape chat itanguye kugeza no munsi ndanezerwa cyane reka basi ndaguha karorero. Yes. Cyo shima kuri kiratera intambwe ya ino application ndabikwa ndakwereka ngaha abantu abasinza kuza kubibereka mugabo nta shikaze ma uri kurabibona yego bazobibona je ngomba nkwereka ubunyene umuntu aheje kwinjira ubunyene muri Gasape chat turabe ko abuze umuyitilizateur numwe ari karayikoresha. Okay. Ngomba nagurire muri administration kuko ibi bantu ngomba ndabikosore gato abantu babona
tubabwiye tuti okay wowe ufise abayitilizateur bangana uko nibisigura ko duce tubabona ngo ni banaka twe nta message z'abantu dusoma ngo ndagisubiremo imbuga zirakingiwe ku buryo ni woshobora gushira ikintu muri Play Store muri App Store mu gihe bazi yuko uza kuza kubona amabanga y'umuntu ntashaka kuyemera iyo application nibikunda izi ziba zifite icyo bita end to end encryption ni kuvuga ushobora kubona ivyo wanditse wewe n'uburyo vyandikiye nta wundi kiretse ibiri public nka statut mugabo statut nayo uza kuyibona nurya afise nimero yawe mugo udafise nimero yawe ntaza kubona statut yawe reka nkwereka karorero ngomba ndaho umuntu aheje kwinjirako ubu nyene kuri Gasape chat ni kugira ngo ugire ide ubone yuko uno munsi urubuga ruko ratera imbere umuntu yinjira agasanga arafise n'umuntu arukoresha kuko bwa mbere siko byabimeze kandi biratahuritse urumva rugitangura ubu ratangura rushizemwo je ndarushizemwo n'ugira rushizemwo ubundi aza kurushiramo ko atamugenzi wiwe afise muri contact yarushizemwo agasanga afise contact 0 nk'umuntu akarorero ndabona umuntu yitwa Amandine sivyo ngubu ngaha kandi bana yari nimero zose nza kuzivuga reka mbere nk'uvyo naho ngaha ndabe ko afise abantu bovugana muri nabona afise n'umuntu umwe babihagije babikweretse ko urubuga ruko ragira iki ruko ratera imbere ruko ratera intambwe contact hinge huguruke urabona barakwereka byose nimero ya telefone yiwe niki byose hinge na actualize hano ibi nari kuba ndiko ndavyereka kumbure nabandi mugabo ibi naravyerekanye no kuri Humuriza TV abantu bashaka gucisha kwa maso bakaraba kandi baciriyemwo uyu mwigeme umengane muri bino bintu vya Miss nibaze ko nabanyene yavyigenga ahanya bamyigishije ategariho na Gasape chat joined at March 9 2025 no kuvuga ngo ashitse ko ku rubuga no munsi uwo n'umuntu yamubwiye nuko biciye bigenda reka ndakwereke muri contact yiwe ubona hari nk'abantu bangaye bayikoresha 5 mitende aha wundi avye parazar aha uraba n'uwundi reka ndabe basi parazar uwundi muntu ino nk'akaroro nk'ubu yagiye ko naho no shankara buyitwe ngo Jafet simvuze irindi zina giyiwe reka ndamufyonde ko ngaha turabe mazina contact hasi 12 bayikoresha kana nyine yagiye kuri uyu munsi wewe yamaze no kwandika ubutumwa butari buke yamaze kwandika ubutumwa butandatu tubone gitigiri hitubona ubwo butumwa bwari bwo igituma tubone gitigiri ni kubera iki ni kugira ngo tumenye servere dutegura ingana gute kuko urumva tutamenye gitigiri c'ibintu abantu bandika ntitwomenya servere dutegura uko ingana mugabo ivyo muvuga ntavyo tumenya mugabo tutegeza turamenya tuti yandika ama message nganuko yarungisa ama audio nganuko kugira ngo tumenye ngende dutegura servere ingene ingana nuko ntegura hotel mugabo ntumenya ati okay ubujyanye muri chambre mbega amaze kija muri chambre simenya nimba ari kari brosa nimba ari karatamba naho itambira ku gitandaho ntavyo nomenya ariko mu gihe buzuye ama chambre uramenya ati abantu baruzuye nateguye ama chambre mugabo simenya ibiza kubera mu mashambre byari ivyo nimba ari kasimbagira ku gitanda ntavyo menya rero bisaba yuko dutegura ikibanza c'abashitsi bacu uko aba bantu baza kwinjira kuri Gasape chat aba nabashitsi umushitsi nawe uramwitegurira kumwitegurira ategura ikibanza ukavuga ati okay niyo audio mbe basha izobikwa mbega niyo nka message mbega izoshikira mbega niyo nka video mbega bizogenda gute mbega niyo ashaka ko siti bizogenda gute byose ukabitunganya ha mugacurekura ntibagirire ngo turaza kuraba ibintu by'iwabo muri rusange nibaza ko ari ivyo abarundi turi ku kivi abarundi turi ku muvuduko w'iterambere ariko kandi nkuko mwabivuze ntihabura abansi b'igihugu ntibabura mbega abansi b'igihugu hari ikintu batwikira muri no terambere turimo oya ntashaka kutwikira je nkaje yo ntafise abansi ndababara yo atamuze karamvuga ko urusaku yo chamenya ko nicaye byamaze gupfa nta kintu ndimwo kuko umusazi ujya muntu atagira ubwenge azunguruka mwibara aho umuntu amuja ko amukamugira kwirigana oya mugabo uri kurakora uri anaxio guteza kubona abantu nibo bansi biterambere nibo bansi biki mugabo hampande y'ivyo n'abansi tuba tubafise
nibo badutuma tugira inguvu zo kubandanya. Ko nk'ubu umuntu anyankaje yewe arindiriye kubona byanse byose. Hari n'umuntu yinjira kuri Gasape chat ngo aje kuverifya yuko bikora, arabe ko bitarazima. Uravyumva? Arabe ko ntibirazima. Yarayitereshaje. Arayibika mu telefone yiwe. Yugurura gusa arungiye message arabe ko bitarazima gusa nta kindi. Abonye bitarazima acareka. Ashavuga ati acababara. Egeze sura ko arabe yuko bitarapfa. Akaguma zisanga nanje kubera uwo muntu nyene nguma ngwana kugira ntibigira iki ntibizime. Iyo abatawe arahari no kwisamariye nti birakora shaka bidashaka naho bireke. Bakwira ko nzi ko hari abantu barindiriye kubona Jerusalem Hotel no musi hari kitagenda neza. Nirigwaha zana ka innovation mpaka ndabikurikirana zana ka innovation. Niyo mpamvu uzobona mpindura zatse tuntu hajya nsubira ngira uku ukaza ugashaka ati yo yashize ko n'ikindi kintu gayemwe yo acha yidoka cababara. Mugabo jewe niko nkora niko ngenda. Abo bantu bose baponda nibo bampa inguvu zo kubandanya. Ubundi no cyane yicarira mugabo bampa inguvu zo kugira iki zo kubandanya. Akantu ngomba ndabashiriremwo ngomba ndakabaza tsire ko gatonya. Narigeze ukavuga rimwe nuko abantu badakunda kukurikirana ivyo mvuga. Mugabo ndaza abantu bambere baza gutangura guponda. Ikinyene ngomba mvuge nje kintu cyambere kiza gupondwa ku ino video. Kandi gituma kiza gupondwa nukubera yuko atanumwe kw'isi aragikora. Kw'isi. Kw'isi yose. Ngomba ndabashiriyemo option hajya muri plus ya Gasape chat. Option transfer y'umuriro wa telefone. Mugabo abantu baca bavuga ngo biragoye kwemera. Ere gituma utavyemera nuko atawundi arabikora. None ntibisiguye suko atawundi arakora iki bisiguye ko icyo kintu kitabaho. Harano baca bavuga ati umurundi nyene akaba ari wazana ivyo bintu. Alo hewe erega umucango uramperanye ndi kuri 5% sawa. Cengo mvizemo 57. Transfer direct 20% sigaranye 57 muwe 20%. 20% narizungikiende wewe koresha. Oya Gasape ndi nkuratubesha. Je nabara ndi ku ruhande rwawe. Mugabo ariko ngiye mu bapinga. Kuko jewe keshi igituma ntacuzi. Hanga ko ndakavuze. Bachata bakunyishuza ejo. Ko tutakawo no. Ni application ko banayivuza ubwa mbere. Ntarayishira habona. Wacu bwa ati Gasape je nari mu bantu bakwemera mugabo. Nakurande kwa mugabo je oya ico sitaceme. Mugubu yaragize iki yaraje. Oya basi ni kubera. Technique man ntuvyumva ko bikunda. N'abahinga ngaho ariko baranyumviriza. Formule yavyo nayo bashaka gutora. Yes. Cyose ni formule turandika. Kugira message uyandikira umuntu ari mu gikorane ibubanza. Mu bantu ibihumbi n'ibihumbi bari muri ico gikorane ibubanza bakoresha Gasape chat. Mugabe gakorokera mu telefone yiwe. Ni formule twanditse. Ko message bayirungize ntikorokeye mu izo Gasape chat zose. Formule. Aho koko ngira ngo umunsi nzogashira uzoraba. Turavyumva programmation yo guprograma basi WhatsApp harababi umuriro. None okay reka ndakwaza ikintu kibazo kuri ico kintu nyene. Nakubwiye utanguye kubivuga wewe rindira commentaire ze kuraba. Namwe reka kubivuga ko yuko none umuriro ugira uje mu telefone ducomeka telefone. Ubu rero aronka telefone utazigura comeka ushobora kuguma uyitransferera. Ngomba ndakubaze. Uno munsi nta chargeur zihari wireless. Usharije telefone utarinze kuyicomeka. Ukarabisha ko gucya gusa telefone kaja nk'umuriro. Ego. Birahari nibihari. Nibiriho. Nubwo mu Burundi bitari. Ivyo oya birahari. Ntibigwiriye. Ni telefone yangira ya charge wireless. Yego. Bo ntibigwiriye. Ntibigwiriye. None ko igihe bitari bwaze uwari kubivuga nibaca bamutera amabingo ivyo ntibibaho. Ego. None ubu nivyaje. Kuko abantu bazi ko gushaje telefone yo gucomeka mu chargeur. Ijya modoka yangira hajya. Chese ni ganje ncomeka telefone. Ifise option kurungika umuriro muri telefone yose iri ndani mu ntuze mu gihe ifise option ishobora kwakira umuriro kuri wireless. Winjiye motive utinove pa telefone yawe ijya mu mucango itegeza kuba charge. None iyo bitari batari ko babigize. Donc
twovuga byinshi iyi application Gasape chat yoyo hajya ahantu bita muri plus hazoba hari ibintu umwana wa mama nk'akantu kitwa G-Doctor none G-Doctor kesha kufatwa ubunyene n'umusonga fashwe n'umusonga kandi abadogiteri baruzuye ngaho ucufite kuri G-Doctor uravuga ingene uravuga bref ingene babara kugira ngo ntavaze umuganga w'amenyo wewe wumva uriko urabara mu mutwe mugo umuganga ikimuhamagara direct ubwo nyeje gushikira akwasiste none abandi bariko barabikoze none kuba batarahura bikora jewe nkabikora ngaha mu gihugu nuko akataraza karihe kari mu nyuma turagote zoryohe kandi handahejeje simbandanya twavuga imezi 5 tugeze ku masaha 100 reka dusozere kuri kino kintu ubuherutse dukora ikiganiro wari wambwiye ati sha ngo ba boss b'Ubujumbura baragayana ngiyo ngiye mu kaduga kanje ngo barantwenga ariko ubufise Range Rover tuvuge yuko rero ivyo ndabikubwiye ugomba kunteza abantu ariko tuvuge yuko ro babagabo barakurushije inguvu wasanze bikenewe ni ngombwa kugira uronka ijambo ufise agatwikire kameze neza je narabivuze imodoka si kimenyetso cy'ubutunzi imodoka ni kimenyetso ni moyen de déplacement niko umwigisha wanje anyigishije muri kaminuza yambwiye yambwiye ati imodokari ni moyen de déplacement gusa nuko nyene kwiyunguruza biratandukanye harabiyunguruza nisanzwe abiyunguruza n'idasanga umugabo wose n'uburyo kugira ikibwo kwiyunguruza yego vraiment je navuze nti hako nguma mpomba amasoko mu buryo no bandiko ndakora nabi vraiment yego cyane kubita mwibanyi ndisabira ifaranga kandi utinyi deni opu no zo ego utarifashe iryo deni nizo fuko zikintu kinini none no tiyiguze ijya modoka yaza ko no yegeranya ryari gashaho mu bihumbi 3 2 no yegeranya ryari mugabo mwibanyi bayama akwiye cyane igurira imodokari kujya mbere nayivuze murambabarira ni wowe winsokoroje jimani yandi isobokera mugabo ubu iyo bija hose na parking ndayironka ahantu heza mu gisagara yego ndayironka ahantu heza hari ahantu nivyo oya nivyo ni neza kandi biriko biragenda neza hariho udusoko tumwe tutakiza turancika kubera ko nagiye na Probox mugabo Probox wayibonye hajya yari umuduga wanje kubera ko urumva ijya nayo mengira samaza abantu bara umuntu wese agende kumenya ngo havuye mwonde niki n'abantu bagenda bamfotora ahantu hose nkasanga bon ariko navyo ni vyiza ni niterambere kuko ariko rakwiye umupolisi kwera ijya modoka kuyigendamwe atasekira uramusabira none ntibariko barakumva babatanga muransa y'umupolisi yakwiye umutekano baransa y'umupolisi nabo baravyumva baransa y'umupolisi kandi barakwegere ngaho hafi reka dusozere kuri kano kantu Gasape hari akantu ukicinjira muri Jerusalem uhita ubona agasandugu kanditse ko kwara ko gufasha imfuvyi canka bamugaye kanditse kamajambo ya motivation yuko kuba bameze nkuko atari bo bavyiteye ahubwo ari ubuzima bisanzemo abatunzi benshi dukunze gusanga bafite imitima mibi imitima yo kudafasha mwebwe uwo mutima wo kumva yuko abo bantu mwo bagarukirako n'umutima mwakuye he n'umutima wabaje mwo gute papa wanje yagize paralyse arapfa yarakomeye cyari umugabo w'injyamunyu w'ivyiyumviro cyane yapfuye yagize paralyse ruhande rwose ruragenda bimuviramo urupfu uwutomugara ninde mugabo kajya gasanduku hari hajya dufasha ugendana ubumuga mugabo afise icyo ari karagira iki arakora apana usegerereza afise ubumuga mugabo afise icyo ari karagira iki icyo ari karakora siwe yavyiteye nawe vyo gushikira twasoje tuvuga ngo utavyumva ugira iki irenganire ego nta gahato karimo niba uvyo utavyumva wewe yigire nani bifaranga ntivyuzuyeyo ego ntivyuzuye hajye ndani biruzuye